diab. Tus no noj nrog tus saum no. Tsis xeem noj tus xub noj tas lawm, ua yuv, ua yuv, noj heev li tiag li os tus no. Tsis xeem lawm, siv tus li xub tas. Ho yog tus loj ntshe tsis tau tas li os. Tus me no lub tas ua ntej os, yej yej no. Tus saum lub, tus saum lub tsis tas. Ua yuv, tus no noj heev li heev, tus saum lub tsis xub tas. Pom qab os, pom qab os. No no, yog tsis yeej li os. Ua yog tus no noj heev heev os. Noj tas lub ntawd tseem noj lub no thiab na. Noj tsuag thiab yeej. Noj tsuag thiab yeej. Ua yuv, ua yog noj tsis laib li os. Qab tiag tiag na. Tsis xeem noj seb twg li xub tas lawm. Tsis xeem, tsis xeem noj dib na, ob tug no. Seb tus twg noj yeej tus twg. Tus me nyuam no noj heev li heev thiab. Tus saum no los noj heev heev. Ho yog lub twg li tas lauj. Ho yog, me daim muaj noob. Tsis xeem ib txiv tub no na. Me pom qab os, pom qab os los. Tsis khoom teb li os. Qab tiag tiag li os. Qab tiag tiag na, noj dib os hub yus. Noj heev li heev li lawm. Noj qhov ncauj li na. Pom qab os Tsheej? Koj noj pom qab os? Muab los kuv noj, muab los kuv noj, muab los kuv noj ib kauj. Tsuag tsuag. Tas ntag. Ua tus tshuav muaj noob es sab no na. Muaj noob. Noj tsuag kom tas noj lub ntawd thiab. Ua yau, tus no tais xub tas. Ua yau, ua yau, pov tseg na ha. Nws paub tias daim ntawd tsis muaj na. Saib noj qhov twg ntxiv. Ua yau, lub koj pog lub. Thov no, thov, thov no mas, thov no mas. Thov li, tsuag tsuag los thov li. Yuav noob li noob xwb os. Qab dhau lawm. Tus no tes ko. Nqa mus tsa yawm tid los, tsa yawm tid los noj pes, tsa yawm los noj, tsa yawm noj dib. Yawm noj dib os no mas. Dib ntawd yog leej twg mas txawj hais li dhau lauj. Laij lauj, tsuas los nqa rab diam no mus rau yawm. Yog neb mas twb xeem qhov sib xeem yom. Yau, noj kiag os. Laij lauj.